كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. Тахана وللخفض ثلاث علامات аьлча, цигахь севцира вай дӀадаханчу дарсехь, тахана дӀадоьшуш ду вай. Хафдан, хафд олу, джарр олу. Хафд вай элира, цунах лууш дерг хӀун ду? Исмангахьа конце дешан чаккхенахь касра кхетар, цунах хафд олу. И касра кхетар бахьана муьлха далахь а. ТӀаккха, масалан, خرجت من البيت, байти аьлчи, байт аьлла саца, масала, саций вай, байта ца аьлла вай, байту ца аьлла, байти аьлла, касра ду конце дуй. И касра кхетийнарг хӀун ду вай? Вай хьалха первый урокехь, я второй урокехь, иза хьахийра, حروف الخفض аьлла. Хафд дойтуш долу хьарфаш аьлла. Церах ду мин, масалан, خرجت من البيت. Цу минно дайтина ду эцу байт бохучунна и касра. Цо кхетийтина ду. ХӀинца и касра кхетарх ша эцунах, эцу хафд олу. Оьрсийн родительный падеж олу, масалан, цунах. Делахь а оьрсийн я нохчийн, я цхьанна правилаш царний связываться я ца еза арабский правилаш. Иза просто примерный тӀаьхьакхета дуьйцу иза. Ну, делахь а йоккха ошибка ю цхьана а вара. Я, масалан, я нохчийн маттаца йолу, я оьрсийн, я гӀазкхийн маттахь йолуш йолу правилаша, уьш ша Ӏарбойн маттахь йолу правилашца связывать яра. ХӀунда аьлча и падежаш, масалан, цхьайолчу, цхьаболчу маттахь дуккха а хуьлу, Ӏарбойн маттахь дукха яц уьш. ТӀаккха хӀинца вай родительный падеж, именительный падеж аьлчи, оьрсийн маттахь и падеж хийцаяла йиш йолуш ю, хотя Ӏарбойн маттахь изза юьсур ю иза. Оьрсийн маттахь вай, масалан, именительный падеж ерг, тӀаккха наггахь винительный падеж ерг, и смысла мегаш хила тарлуш хуьлу. Цундела иза ахь муьлхха мотт Ӏамош хилчи ду иза. ТӀаккха къаьсттина Ӏарбойн мотт Ӏамош хилчи, и правилаша вовшах связывать ца яра, то есть шадерг, иза вай родительный падеж аьлча, и бохург дац полностью оьрсийн маттахь санна родительный падеж ю. Просто маьӀна ду-кх цунна иштта. Полностью цунах оьрсийн маттахь санна соответствовать бохург дац иза. Цундела и правила, хӀинца вай иштта объяснять хӀунда деш яра Ӏарбойн маттахь, конце касра дерг ю, хафд бохург ду, конце деш касра кхеташ бохург ду. ХӀунда аьлча именно Ӏарбойн маттахь цунах лууш дерг хӀун ду, и ду вайн довза дезаш дерг. وللخفض ثلاث علامات. ХӀинца оцу хафданна кхо Ӏаламат ю. Дуьххьарниг الكسرة. Касра иза основа ю. الكسرة, касра. Первый ю юн. Касра, дамма, фатхьа. Уьш ша муьлхха, масала, рафӀангахь дамма яр вай, насбангахь фатхьат дар вай, тӀаккха касра, хафдангахь касра ду. Уьш основа лоруш ю, усул, асл ю иза. Цунах тӀаккха вав, я, алиф, уьш ша уже ли церан ответвлениеш ю. Иза хафда кхо Ӏаламат ю. И кхо Ӏаламатах цхьаъ хилчи, вайна хаа дош шена касра кхетто, я цу касрах схьаяьлла йолуш ответвление ю, фарӀ ю цигахь. Масалан, хӀусам хьуна евза-кх, хӀусам тӀехь тиллина тхов бу, цӀе тхов бу, тӀехула тӀетоьхна байракх ю, масалан. Цунна шен Ӏаламаташ ю эцу хӀусамийн. Иштта деши шен Ӏаламаташ хуьлу. И муьлххача дожарехь ду билгалдоккхуш. Иза хафда кхо Ӏаламат ю, дуьххьарниг касра, шолгӀаниг я, кхоалгӀаниг аль-фатхьату. И кхо Ӏаламат ю. ХӀинца хӀора Ӏаламат шен-шен меттехь хуьлу. فأما الكسرة, амма касра, فتكون علامة, и касра Ӏаламат хуьлу, признак хуьлу, للخفض, хафдан, джаррана, في ثلاثة مواضع, кхаа меттехь. Йо кхо меттиг ю. في الاسم المنفرد. Исмун муфрад, то есть исмун муфрад хууш ю вайна уже или дукха дийцина вай. Иза единственное число. Так, في الاسم المفرد المنصرف. Исм муфрадехь хуьлу иза. Касрат Ӏаламат хуьлу иза, хафдан. Ал-мунсариф йолуш йолу. Мунсариф бохург хӀун ду? Доцца аьлча шен чаккхенахь танвин кхеташ ерг ду-кх иза. Шен чаккхенахь танвин кхеташ долу дош ду-кх иза. بيت، خرجت من بيت. أكلت или من خبز. وجمع التكسير, хӀара первый меттиг ю вай. Касра шен Ӏаламат хуьлуш. وجمع التكسير المنصرف. ЖамӀ таксир, иза множественное число, ломаная форма. Ал-мунсариф то же самое, шена касра кхеташ, аьлча шена танвин кхеташ долу. ХӀара шолгӀа меттиг ю касра хуьлуш. وفي جمع المؤنث السالم. ТӀаккха иза множественное число, правильное множественное число женского рода. ХӀара кхоалгӀа меттиг ю. И касра хафдан Ӏаламат хуьлуш йолу. ТӀаккха хӀинца церан вай масалш дахкийча. في الاسم المفرد элира вай, мунсариф. Единственное числогахь хуьлу шен конце танвин кхеташ долу. Масалан, خرجت, со аравелира. خرجت, со аравелира. من البيت, масалан. بيت. Гой, хӀара касра кхузахь хьенан Ӏаламат ю? علامة الخفض. ХӀара дош шена хафд, шена джарр хилла хиларна, Ӏаламат кхузахь касра ю. Кхузахь фатхьа далахьара, хьенан Ӏаламат хир яра? Насбан Ӏаламат хир яра. Кхузахь домма далахьара, хьенан Ӏаламат хир яра? РафӀан Ӏаламат хир яра. Уьш дийцина дӀадевлла вай. Тахана дуьйцуш дерг хафд ду вай. Нагахь санна дешан чаккхенахь касра хилчи, цунна и хафд хиларан Ӏаламат хӀун ю вай? Касра. Мичахь хилла иза? Единственное число. Аль-байт, хӀусам, дом. Единственное число ю-кх иза. Исмун муфрад. Аль-мунсариф ю иза, то есть в конце танвин кхета цунна. بيت، بيتا، بيت. ذهبت، ذهبت إلى السوق. إلى السوق, масалан. Со базар вахара. سوق, гой, хӀокхахь хафд кхетта вай. Иза علامة الخفض ю вай кхузахь, хӀокхахь йолу касра ю-кх. ТӀаккха иза في الاسم المفرد, единственное числогахь дара, касра кхеташ. ТӀаккха жамӀ таксир, множественное число, ломаная форма. Цигахь а касра кхета, иза касра хуьлу Ӏаламата, хафдан Ӏаламат хуьлу. سلمت, или سلم хилийта мегаш дара иза. سلم, цо салам делира, он поприветствовал. سلم على الرجال. على الرجال. Цо салам делира стегаршка. مررت, مررت, со тӀехвелира, برجال. برجال. Со тӀехвелира хӀокху стегаршна я къонахашна тӀехвелира со. ХӀокхахь хӀара رجال бохуш долу дош хафд хилла цунна, джарр хилла цунна. И хилар Ӏаламат хӀун ю? Касра. ХӀокху конце долуш долу касра ду. Иза жамӀ таксирахь хуьлу, аль-мунсариф йолуш. Мунсариф тоже, мунсариф бохург, элира-кх вай, иза конце шена танвин кхеташ дерг ду аьлла. ХӀинца танвин кхеташ дерг аьлла, и хьакъастар бахьана а дуьйцур ду вай тӀехь. Иштта жамӀ муаннас салим элира вай. Множественное число женского рода. Цигахь а хафдан Ӏаламат хуьлу касра. Масалан, قلت, ас элира, قلت, ас элира, للمدرسات, масалан. للمدرسات. Ас элира учительницашка. ХӀара مدرسات, кхузахь مدرسات бохуш дерг, хафдан, хӀара хафд, то есть мажрур олу цунах. ХӀокху шахӀар действиех цунах джарр олу. И джарр хилар, и хафд хилар Ӏаламат хӀун ю? ХӀара касра ю-кх. ТӀаккха касра хафдан Ӏаламат хуьлуш йолу кхо меттиг хии вайна. ТӀаккха и меттигаш, и чӀогӀа важный ду и запомнить яр хӀора урокка. ХӀунда аьлча тӀаьхьа догӀучохь юха вай повторять дийр доцун дела. وأما الياء, хӀинца я бохуш дерг, فتكون علامة للخفض في ثلاثة مواضع. ХӀара я то же самое кхаа меттехь хафдан Ӏаламат хуьлу. Родительный падеж яри, цунна я кхаа меттехь цунна Ӏаламат, цунна признак хуьлу. И вукху меттиг ю. في الأسماء الخمسة. Асмаул хамсагахь. ХӀун ю вай асмаул хамса? ДӀадаханчу урокехь дийцира-кх вай иза. Цул хьалха урокехь дийцира. أبوك، أخوك، حموك، ذو مال. Уьш ша и пхиъ а, فوك, бат иза а яра. أخوك، أبوك، حموك، فوك، ذو مال. Цхьаболчара асмау ситта ю олу, кхин цхьа дош тӀе а тухий, هنوك олий. Иза асмаул хамса гӀарадаьлларг ду. Цигахь а хуьлу я хафдан Ӏаламат. وفي التثنية, двойственный числогахь хуьлу, والجمع, множественный числогахь хуьлу. Церан цхьацца масал далийчи, масалан. ТӀаккха олура вай: سلمت, салам делира, масалан, على أخيك. أخيك. Кхузахь долуш долу хӀара я дарий, أخيك аьлла хӀара я дарий. Иза я علامة الخفض олу цунах. أخيك اسم مجرور وعلامة جره الياء. Или اسم مخفوض وعلامة خفضه الياء. То есть иза хафд хилла. ТӀаккха родительный падеж ю иза, и хилар признак цунна я ду аьлла. Иштта маьӀна долу. ТӀаккха иза асмаул хамсагахь хуьлу элира цо. ТӀаккха двойственный числогахь хуьлу. مررت, مررت, со тӀехвелира. مررت بالمسلمين, масалан. Шина бусулба стагана. بالمسلمين. ХӀоккхахь долу хӀара я, двойственный, ша основа ма ю цуьнан, مسلمان аьлла ду-кх. Родительный падеж хилчи, я хафд хилчи, тӀаккха مسلمين олу. مسلمان долчуьра алиф, на я хийцало, مسلمين. Двойственный числогахь. Масалан, اشتريته, ас ийцира и, муьлхха цхьа хӀума хьахийна хьайна цул тӀаьхьа. اشتريته, ас ийцира и, بدرهمين, بدرهمين. ХӀоккхахь долу хӀара я بدرهمين. И я علامة الخفض. Хафдан Ӏаламат кхузахь я ду, двойственный число и долан дела. ТӀаккха жамӀангахь хуьлу элира цо, والجمع аьлла. ЖамӀангахь хуьлу, то есть жамӀ музаккар салим ду кхузахь дуьйцуш дерг. Множественное число мужского рода, правильное множественное число мужского рода. Масалан, оларахь, سلمت على المسلمين. على المسلمين. مسلمين аьлла хӀоккхахь долу хӀара я علامة الخفض. Цу хафдан, цу жарран Ӏаламат кхузахь хӀун ду? Я ду. Я хӀунда деана? ХӀунда аьлча жамӀ долан дела. ЖамӀ музаккар салим долан дела. Ткъа жамӀ музаккар салим хилчи, я хафдан Ӏаламат хуьлуш, цуьнан признак хуьлуш йолан дела жамӀ. Цундела я деана кхузахь, я вав ца деана, я алиф ца деана, я деана. ТӀаккха иза доцца Хафдан Ӏаламатах лаьцна дара. ТӀаккха бухе диснарг фатхьат ду вай. Фатхьа ша насбангахь хуьлуш ма дара. Масалан, раайтул китаба, ахазту ттаӀама бохуш насб дуьйцучехь ма дийцира вай фатхьат. Кхузара хӀара мича даьлла техьа? Аьлча кхузахь а хуьлуш ду фатхьа. Хафд хуьлучу хенахь, джарр хуьлучу хенахь, цигахь а фатхьа хуьлуш ду. Маца? Фатакуну Ӏаламатан, и фатхьа Ӏаламат хуьлу, признак хуьлу, лил хафди, родитель падежна, мичахь? Фил исми ллази ла янсариф. Эцу исмангахь, аллази ла янсариф, аллази ла янсариф бохург хӀун ду, то есть шен танвин ца кхеташ йолу. Иштта маьӀна доккхур ду-кх вай. Шен танвин ца кхеташ йолу деш чаккхенахь. ТӀаккха и танвин ца кхеташ бахьанаш масийтта ду, исс бахьана ду. Ну, ша деш вай хьахор дац, важа вай доккха шархьан тӀехьа, Аджуррумия, хӀара шархь дӀадаьлча, дӀайохкуьйтура и урокаш, цу тӀехь более подробно дийцина вай. Цундела хӀинца вайн коьртаниг хаа дезаш дерг хӀун ду, конце шен танвин ца кхеташ долуш долу дош дарий, цунна Ӏаламат фатхьа хуьлу-кх. Масалан, хӀинца масал дала до вай. Салламту. Саллама чӀогӀа лелош ду ас тахана. Салламту Ӏала Мухьаммадин, масалан. Мухьаммаде салам делира ас. Мухьаммадин, масалан. Кхузахь касра гуш ма ю вайна, ю. ТӀаккха то же самое изза предложение ю. Салламту Ӏала Мухьаммад метта единственное Ахьмад ду кхузахь. ХӀинца кхузахь Ахьмадин ца олу вай. Кхузахь хӀоккхахь хила долуш долу, Мухьаммадин аьлчахь долуш долу касра дарий, цунна метта фатхьа кхета кхузахь. Ахьмада аьлла. ХӀокхунах мамнуӀун мина ссарф олу цунах. Запомните, мамнуӀун, ал-мамнуӀу мина ссарф. Ал-мамнуӀу мина ссарфи. Ал-мамнуӀ мина ссарф. То есть танвин кхеташ яц цунна. И ца кхетар бахьана хӀун ду? Ахьмада аьлчи, глаголах тера ю иза, тӀаккха ал-Ӏаламия, собственное имя ю иза. ТӀаккха иштта, масалан, Ӏан, хьадис дуьйцучу хенахь олу-кх вай, Ӏан Ӏаишата, масалан. Ӏан Ӏаишатин ца олу, Ӏан Ӏаишата. ХӀунда аьлча Ӏаиша бохуш йолу женский имя то же самое. Кхунна касра ца кхета, кхунна, то есть танвин ца кхета, ун ца олу, ин ца олу, ан ца олу, уьш хуьлуш дац кхунна. Цундела Ӏан Ӏаишатин ца олу, Ӏан Ӏаишата олу. Ӏан Ӏумара олу. Цхьайолу собственный именаш, цхьайолу вуьшта ша форманаш царна ца кхета и танвин. И танвин ца кхетар бахьана долуш кхарна и касра ца кхета, касра ца кхеташ, цу касрайн метта фатхьа кхета-кх. ТӀаккха уьш муьлхханаш ю, уьш тӀаьхьо дуьйцур ду вай. Коьртаниг хӀара вай запомнить дар. Валил джазми, джазма хьаоьцу вай. Джазм бохург хӀун ду? Джазма, иза дешан чаккхенахь сукун кхетар ду-кх иза. Ша цуьнан языковой значение цхьа хӀума хадор ду, къатӀа бохург. Кхузахь лууш дерг джазм бохург хӀун ду? Дешан чаккхенахь сукун хилар, я дешан чаккхенахь долуш долу буква дӀадаккхар. Цу джазманна Ӏаламатан, ши Ӏаламат ю. ХӀинца и джазм хуьлуьйтуш шен бахьанаш ду. Уьш хьадогӀур ду вайн. Уьш и бахьанаш коьрта дац вайн хӀинца. ХӀинца вайн коьрта дерг иза цуьнан Ӏаламат хӀун ю, и хаар ду. ХӀунда аьлча вайн Ӏаламат хӀинццехь евзичи, тӀаьхьа вай и талла доладелчи, джазм хӀоккхахь хуьлу, хӀара джазман хьуруфаш ю бохучу хенахь, тӀаккха вайн хуур ду, уже или хууш хир ду вай, мичахь Джазм хилча муьлха буква дӀадоккху, тӀаккха единственное числогахь цунна хӀун Ӏаламат хуьлу, иза уже тахана Ӏамадина хууш хир ду вай. Цунна шиъ Ӏаламат ю. Дукха яц, ши Ӏаламат ю. Иза сукун ю дуьххьарниг, ас-сукун, шолгӀаниг аль-хьазф. Хьазф бохург дӀадаккхар. فأما السكون, сукун мичахь хуьлу? فيكون علامة للجزم, цу жазман Ӏаламат хуьлу иза في الفعل, глаголехь. Жазма глаголехь бен хуьлуш яц, исман тӀейогӀуш а яц, жазм цигахь хуьлуш яц. في الفعل المضارع الصحيح الآخر. Глаголехь аль-мудариӀ, настоящее время йолу. ТӀаккха хии вай настоящее время аларца, фиӀл мади, прошедшее времягахь а, фиӀл амр, тӀаккха повелительный глаголехь а, цигахь а хуьлуш яц жазм. Цигахь хуьлуш яц, кхузахь хуьлуш, фиӀл мудариӀ. Настоящее время. الصحيح الآخر. الصحيح الآخر бохург хӀун ду, то есть шен чаккхе цӀена йолуш йолу. И бохург хӀун ду, шен последний буква сильный буква долуш долу, чӀогӀа буква долуш долу. То есть слабый буква дац иза. Цигахь сукун Ӏаламат хуьлу жазман. Масалан, لم أذهب. لم أذهب аьлла го хӀокхахь. Со ца вахара. Кхузахь хӀара и сукун кхетийтинарг хӀун ду, хӀара лам ду. Данное время пока хӀара важный дац вайн, хӀара лам важный дац вайн, пока дац. ТӀаьхьа хьадогӀур ду иза. Вайн важный дерг хӀун ду хӀокхахь, жазм хилча, и цунна Ӏаламат хӀун ю, цунна признак хӀун ю, хӀара сукун. لم أذهب аьлла. Цо элира-кх, и сукунна في الفعل المضارع الصحيح الآخر. Шен фиӀл мудариӀ настоящее времягахь хуьлу иза, أذهب. Настоящее время ю иза. Форма настоящее время ю, цунна смысл прошедшее время елахь. Ца вахар бохург. Смыслом прошедшее ю цунна, но ша дӀаязйина форма, ша и фиӀл мудариӀ ю. ТӀаккха сахьихьул ахир ю хӀара, то есть в конце слабый буква дац кхунна. Я алиф дац, я вав дац, я я дац. Цундела кхунна сукун кхета. ТӀаккха لم или لما أفهم. لما أفهم. لما أفهم. Я ещё не понял, масалан. لما أفهم. Со хӀинца а кхетта вац. Кхузахь хӀара сукун أفهم аьлла. И жазм ду вай. Жазм хилар Ӏаламат, цунна признак хӀун ю, хӀара сукун ду-кх. Ва ламма дайтина ду иза, ламма бохуш дашо. Цунна и жазм дайтина хиларан Ӏаламат хӀун ю, сукун ду-кх, дешан чаккхенехь долуш ду. ТӀаккха цунах кхетий вай. ШолгӀа йолуш йолу Ӏаламат. وأما الحذف فيكون علامة للجزم. И буква дӀадаккхар, усечение боху цара. في الفعل المضارع, и буква хӀинца, Ӏаламат шиъ ю ма элира вай, хьазф, буква дӀадаккхар ду. ХӀинца и буква дӀадаккхаран Ӏаламат, и признак хуьлу хьуна في الفعل المضارع, тоже настоящем времени. Глагол настоящего времени, المعتل الآخر. المعتل الآخر боху, хӀун ду, муӀтал боху цомгуш, ца могуш. То есть шен последний буква слабый дерг ю-кх иза. Масалан, схьалаьцчи, سعى. سعى, хӀара алиф слабый буква ма ду, дуй? دعا. ХӀара алиф слабый буква ду. رضي. رضي. ХӀара я слабый буква ду хӀорш. ХӀинца кхарна жазм хьолехь, масалан, дечу. لم يسع. لم يسع олу. لم يسع олу. ХӀинца хӀокхахь долу хӀара алиф дӀаделира-кх цига. Жазмангахь. يسعى дара, дӀадели иза. И дӀадалар бахьана хӀун ду? ХӀара лам хьалха хилар, жазм хилар бахьана ду-кх. И жазм хилча цунна Ӏаламат хӀун ю? ТӀаккха и жазм хиларан. ХӀара конце слабый буква дӀадалар. دعا يدعو, масалан. Настоящее время دعا, прошедший, يدعو, настоящее время. кхайкхар. لم, масала, لم أدع, ас ца кхайкхина. لم أدع. Ша аслунгахь لم أدع аьлла вав ма хилий ци конце, иштта вав дара. И вав дӀадаьккхина. ХӀунда علامة الجزم حذف حرف العلة олу, слабый долуш долу буква дӀадаккхар, иза жазман Ӏаламат ю. لم يرض, масалан. Или لم ترض, хьо реза ца хили, и реза ца хили, башхалла дац. لم يرض. يرضى дара, дӀадаьккхина алиф конце долу. ХӀунда даьккхина? ХӀунда аьлча жазман хилча, жазм хилча, цунна Ӏаламат ю-кх, цунна признак ю-кх и конце слабый буква дӀадаккхар. Цунах кхийтти вай хӀинца. ТӀаккха, وفي الأفعال الخمسة. Иштта пхи глаголехь хуьлу, التي, и пхи глагол ю иза, رفعها بثبات النون, шена рафӀ хуьлуш йолу нун хиларца. Вай до рафӀ хьал дуьйцучу хенахь цигахь хьахийра-кх пхи глагол. Цигахь и пхи глаголла церан рафӀ хилар бахьана хӀун дара, конце нун хилар. Масалан, يكتبان, تكتبان, يكتبون, تكتبون, تكتبين аьлла уьш яра-кх. ХӀинца кхузахь и жазман Ӏаламат и нун дӀадаккхар ду-кх. Масалан, هم يكتبون аьлла ду вай, дуй, уьш язъеш бу. يكتبون. هم يكتبون аьлла. Они пишут. ХӀинца يكتبون бохург хӀара нунна кхузахь рафӀан Ӏаламат ю-кх, хӀара нун хиларра рафӀан Ӏаламат ю-кх вай, юй. ХӀинца и дӀадаккхар, и нун конце дӀадаккхар, масалан, لم يكتبوا, هم لم يكتبوا, масалан. هم لم يكتبوا. هم لم يكتبوا. Цара яз ца дина. Они не писали. Ша يكتبون аьлла нун хила цигахь, хӀинца и нун дӀадели. Хьазф йи вай цунна, то есть дӀадаьккхи вай иза. И дӀадаккхар бахьана хӀун ду, хӀара дош мажзум ду, то есть шена жазм хилла ду иза. ХӀокху ламмо дайтина. ТӀаккха хӀинца и жазм хиларан Ӏаламат хӀун ю? Цхьаммо аьлча, жазм ду-м бахахь, тӀаккха цунна Ӏаламат хьагайтахьа, признак хьагайтахьа аьлча, вай олу, حذف النون, нун дӀадаккхар ю-кх цунна Ӏаламат. И ю-кх цунна признак олу вай. ТӀаккха цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.